anniversaire. Voici venir le jour où mourut mon grand-père. Hélas, pour mon cœur encore tout est perdu, un de ces souvenirs sur lesquels rien n'opère, et qui, toujours vivant, tantôt me désespère, tantôt brille à mes yeux comme un rayon perdu. Dans la coupe secrète où mes larmes s'assemblent, toutes celles qu'alors m'arracha la douleur ruisselèrent, et là, dans l'ombre, elles ressemblent à ces frais diamants, à ces gouttes qui tremblent dans le mystérieux calice d'une fleur. Car si j'ai très souvent les paupières humides, je ne me laisse pas troubler par les sanglots. Je suis fier, très fier, et mes pleurs sont timides. Ainsi je les recueille et les garde limpides dans le calme puissant et doux des vastes flots. Puis, semblable à l'enfant qui se penche sur l'onde, lorsque mon front pensif s'incline sur ma main, mes regards abaissés plongent dans l'eau profonde du lac intérieur, dont la fraîcheur m'inonde et verse dans mon sang l'élément surhumain. Toute âme porte en soi ce gouffre, cet abîme, puis son fond, flot sans rive, espace illimité. Dans cette sombre mer vient se laver le crime, et quand il a subi ce baptême sublime, l'homme le plus souillé reprend sa pureté. Comme du haut du ciel les étoiles tremblantes projettent sur les eaux leurs sillons fugitifs, ainsi mes pauvres morts aux ombres chancelantes, dans ce vaste océan fait de larmes brûlantes, transparaissent toujours à mes yeux attentifs. Ce fidèle miroir aujourd'hui me retrace. Mon grand-père, c'est lui qui revient à pas lents, c'est lui qui me sourit, et soudain je l'embrasse, tel qu'il était jadis, plein d'humour et de grâce, le front auréolé de ses beaux cheveux blancs. Nous avions l'un pour l'autre une extrême tendresse, naïve comme moi, sereine comme lui. Dans cette intimité suave et charmeresse, chacun de ses regards mettait une caresse, chaque mot de ma bouche écartait son ennui. En vain, depuis longtemps, il a quitté la vie. Pas un jour n'a passé pour moi sans un regret. Sa mémoire toujours m'a partout poursuivi. J'ai cherché dans les cieux son image ravie, et j'ai dit « Parle-moi », croyant qu'elle répondrait. Ah, quand je t'appelais de ta couche paisible, grand-père, j'ignorais que Dieu sait mieux que nous, quand il faut que la mort, de sa main invincible, délivre de la terre une âme trop sensible, et lui fasse goûter un repos sûr et doux.